tini nougkha salchaihma February tal bosi saisi noi bosi kholpheh thamma wo Mizoram Mamit district ni para mung khe ba le Tumpangli para hing yag ou. Tumpangli para ni YBA rao bo khe joto je maimo jora wo chuba khruhlai ja ye nouh tang ye rimo sei. Bo brao nouh tang ye rimo khe ba le, broi randi ja sei, randi bamoi ja sei. Bini mung khe ba le Diti Rung Reang hing yag ou, bsa mung khe ba le Lungkama hing yag ou. Are ong ba ye boro nouh tang ye rinai rao khe Tumpangli para ni bajama YBA rao brao nouh tang ye rilai ja mi sei. Are ong mi para wo ni YBA rao le jati no rokha khe nai bai, jati ni baoh panda wo thongla kaham sei. Are ong mi bodei khe jati ni baoh panda wo kha sa ye samung tang ye rimo, nouh huh tang ye rimo le, bo le samung kaham sei. Chini Bru baithang baoh panda wo example kaham sei brao le. Are ong baoh panda wo chung bajama ong ye tongnai rao pho, para wo randi bamoi tongnang mi sing khe, chung pho brao dei khe ye example kaham ong ye phnuh amo no chung pho snung ye, la ye, chung pho je maimo jora wo jan jani para ni randi bamoi rao no chung pho nangkhruhlai na, chuba khruhlai na hing ye palsaing phi ou. Are ong mi, brao dei khe ye samung kaham tang ye tongnai no le chung joto se snung ye lalai na. Phai di takhu rao hing ye joto no siri phi ou. Bru Reang Chudi Seminar cum Conference tongnai Assam wo. Are baoh panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao no joto no bo program wo phai ye bulsing phi naima baoh panda wo sirimo bai kabo ja ou. Akhe, Bru Reang Chudi Working Committee, BCWC Assam bai, akhe, Bru Reang People Forum, BPF Assam rao. Brao khe, bo tal nougkha salchibroima, nougkha salchibama, akhe nougkha salchidouhma. Bo nougkha saltham khe, Chudi Seminar cum Conference khulao ye tong ou. Are baoh panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao nrao joto no kaba ou. Bo program no souhplung khe phi naima baoh panda wo nrao joto phai ye bulsing phai ya ha sing khe, bo program le souhplung ongmai ya. Are baoh panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao nrao je thing zaga wo tong pho, jan jan ni emergency samung no pho bera ye, bo program wo phai ye nuhsing phi naima baoh panda wo nrao joto no kaba ou. Akhe bo program ongmo para mung khe ba le, Damchera hing yag ou, under Hailakandi district sei. Bo para khe Damchera under Hailakandi district sei. Akhe boro wo khe nougkha salchibroima, nougkha salchibama, nougkha salchidouhma. Bo nougkha saltham khe, Chudi Seminar cum Conference tongnai. Are ong mi nrao joto no muhkhang nuhsao naima panda wo asa ktor bai khe ye chung joto Assam wo tongnai rao, Assam wo ni BCWC bai akhe BPF rao khe Assam wo ktor ther khe nung no pho bulsing phi nai hing asa ou. Damchera para khe district khe Hailakandi Assam sei. Khakchang ha takhu rao mkhu rao ma rao pha rao joto nai ye tongnai rao no.